Da·o CEM re·bana gita am·engahana. Da·o ia spak re·angna. Berako man·na kragipa Chief Minister da·alo agan rikna gita re·baenga. Indiba ia agan rikna re·baengon an·ching Isolni bilko nanggen. Ian rakbegipa kam ong·a. Uni gimin ka·sara pilak tomaona re·bagipa songni nokni manderang, chel·a aro sepangoni, a·kitik brioni, a·sik jatni dedrangrang, mande ra·ako man·na kragipa giljani dilgiparang, aro ianona re·bagipa pilak angni tarimskarang, sakantiko anga ia somoio bi·aniko dilna gita angko donanina Isolko mitelan baksa ia somoiko on·anina anga indake agana gita namniken, anga saksan bi·na gita nangnikjaenga. Indiba an·ching sakantian Isolni dedrangrang ong·a. Uni gimin an·ching Isolo bi·na, Isolo pangchakna. Hello, hello. Ianoniba agana chainjok. Kema ka·babo, chinga beng·ni dingtang dingtang neng·nikani dongani a·selba, aro uachi donggen, hello, uachi donggenode ia jakasichi, jakrachi donggipa manderang name nikjawa. Ona dal·a ong·ja. Iano dongeba na·simang gisik sa·jade aganatna kusi ong·begen. Pilakna skangba an·chingni Nokgipa Gitel Isolko dingtangmancha mitela. Da·o ia pandalo dongede manderang nikjachim, chingaba na·simangko name address ka·na man·jachim, jakra jakasi gimik name nikjachim, unaba ianoni aganatengjok, aro chinga da·o ia chang da·alode chinga sal 14 gapaha. Sal 14 gapani gisepo da·alo dingtangmancha Nokgipa an·chingna namgipa sal on·aha, tom·tomgipa salko on·enga. Da·al chinga Chief Minister-ko beben direct contact ka·na man·kuja. Indiba sorkari district administration-ni through chinga dingtang dingtang golpogrikani ja·mansa da·o Chief Minister-ba iano bini Chief Minister Secretariat-o golpona ku·rachakaha. Iani gisepon iako mol·molna skenga. An·ching iade Garo Hills-o an·ching ia non-violent movement-ko a·bachengenga. Da·o ia da·alo matchotja. An·ching maidake ong·gen, da·o chinga sontole, name, tom·tome, jegrikgija, sorkari baksa, da·al skanggipa chingni golpoko a·bachengna sienga. Iani gisepo da·o an·ching iano dongenggipa pilak angni ma·a-parangko, jongada, noabi, ripengskarangko, chinga okomo chakgiparangni gita aro ia movement-ko a·bachengani gita iako request ka·na ska. Darangba Chief Minister re·bao an·ching insojana, darangba chrikjana, slogan-ba aganjana, an·ching tom·tome sontole ia movement-ko ka·enga. Aro ia movement da·o golmal ong·na nangode, saoba hala ka·a ong·ode, saoba slogan ka·a ong·ode, ia chingni purpose, ia da·o non-violent movement, jean an·chingni jatni pagipa Mahatma Gandhi, Gandhi bia a·songko okomo jakpindinge ia non-violent satyagraha mangmangchi India-ko jakpile ong·atna man·gipa ia democratic process-ko Great Britain-ko, British sorkariko ame an·chingna dakdeko on·aha. Ia rimrang topangja. Uni gimin ka·dongbo, chinga kam ka·enga. Aro chinga kam ka·enga. Knaskarajok. Bagan support ka·na re·bak. Ya, nangkoba tau. Ia name chesokanga. Aro da·al je notongni na·simang rangamo uiate, da·o manderangko jarikange, na·simang chinga Chief Minister-chi sakchinsan napnani, iano